mizo zinga sipai atang huai sen tak tak te chan chin kan soi dona heng kan mizo sipai huai sen tak tak te hi namdang zinga po chuanom tak tak te an ni a in swal le in bakai mai te po an hre lawa chu tiang ni khwa chuan dol zok ni an tum ngai lo an huai sena an chuanom emani ral be konga po mizo te hi kan lo chuanom emani asamak ka wanga thanghut samak ka pa anti ahun laya mi then katin pasal tharo rum bera an ngai thing sul thia kho pasal tha thanghut a hi apian tak chu sate khuwa ani ome apian phung alin le ate ta chuan kawang tang takni in ama to ka sathave nal ani a ma se pulanga a aban rek le akut pha chung velte adar te a oma te hian muldum tha hi a tro chhur maya chu chuan a mel atirum ra viau thung thanghu ta hian chanchinanga khop maya chunga chanchin te chu ngainom tak tak avek an ni hlom a mai ro chu chunga chanchin ngainom tak tak te chu tuntuma chuan kan soi man don lova namdang laka a huai sen thu chau kan soi riang thanghu ta hi German runa khan akal ve a kalta zinga ano pang berdot tu ani khatia German raldo tura an kal khan French rama an kala chuta chuan nam hrang hrang nagami te Bolton an ti mai Punjabi mi te Manipur lam mi te le adang te kha labor mai ho ro na ilo thokin anom khoma India rama tanga kalte an ni hloma chuta nam hrang hrang om te chuan tui her hona pakhat chau om hi anin trom veka nagat langwal pakhatin chu a her hoa adoa chutia do lai tak chuan Punjabi tlangwal pakhat hian ado na trin chu aron chhirleng lob ringot maya aman ado ta hlawa chuti lai chuan kan soi to angin Punjabi mi ho kha Mizoram chuan Bolton antimaya chutia nakatlangwalin tuya do thahle hle lai Punjab pa in aron ti boi taringot mai chu thanghutan a hu chuan a thinin a tur talawa Punjabi pa trin kha a han chhirleng ve lop maya chu Punjabi ho chuan an hok hopa eng muzat anin pun khoma thanghuta chu ron bei tumin anon kal khom ta ti chuan an beya an bo beta an soi sadeu man ani ome a mai ro chu anawak lo hlawa chuti lai chuan thing sul khwa ve bok pa pakhatin khami kha inti hlum vai zongin apoi hleang corporal ani kha atia anti zui ngam lova an thale ta chutia an thale ta ka chuan thanghu ta chu a thin rim khop maya a han thowa tui ko na rin om deu tur ala loka Punjabi ho engti tum to lova om mai to chu abul nai om piang chu avota throi maya Punjabi ho chu an tlan cheta hloma an kema an tlan lu zota ani thanghu ta tlan Punjabi ho hi an tam viau ani ang khwa hnuwa an la po Bolton zarol ka tlan ati thin khatia keman han tlan lu khan an thian te bula Mizo hovin chutiang khati chuan min ti an tia a boru ka sang ta khop mai an vai mai chuan Mizo ho bei turin an ron thok chuak ta a thing fa kan nek furmaya ti chuan an ron phai tran ta Mizo lam la chu an duai bi khau lo maya an hlau bi na hekalo chutia minon bei an tumani ngai chuan I bei let veng o khai o an tia thing fa kan lek ther ve furmai boka ti chuan thinrim le thinrim man rokeng le keng te chu anin pan ta cheu mai le an chaka chuan naga ho Mizovin raleng an ti mai ho kha anom ve a an ni hi thanghu ta chan te kha an ni boka an lo in ral ringa Mizo ho pui turin an lo in tin tu ave ani chen sei pui an vilika dir sei pui kwalan khima asang zong hian an zong zoi maya
ma se an ron fin ve ngam lo mizo ang em chuan an lo huai tok lo ni in an hria an in vuak tak tak ma in sarkar lam chuan an hria an thel dai ta hlau ani in vo man ta se an in vo hlum nual ome chumi nuwa chuan an ho tu ten tuilak hun an siam sakta a adar kar te te in an then saka in ti buai a zui tak lo pha ani a nuwa thang hu ta na soidan chuan kei kha ami malin in threbik to heklo dam do ina chuan kami vok ho kha enge mon an o ti in kawa thi thlaya kawaleng kho thonga kami vok te chuan an ban te kha an lo ora an lu te an lo tuama an khoi khoi molai te hi an lo in tuam ber bur hlom maya ati pani na ralton chera ralton hi barma sipaya tang ani a hoi sendan hi aname no viau mai ama hi hual tu khua ani hual tu khua tangin mai te khua a pem le mai te khua ti a soipo ani bok indo pui japan ne na indawa khan japan rau dang turin india rama tangin sipai chitin kha barma ram lama an chowa gorkhali regiment te sikh regiment tiang reng te sap te po india rama tang khan an chhotel ve thowa chung ho chu mun khata a chi chi deuh te in anom frang ta thlia niom takani chu wang chuan ral pakhat do tlang ti lo chuan an mani unit theu ka an in tran thep maya sipai sual po lo om se an in man hlei thei reng lo khata tang khan an al lo zong in thil kha akal deuh tlat maya sikh hi sapina sipaya an lo lak ma sak deuh hret kha an nia an pum ruate lo lian bok nen an in du deuh tlat thina tuna po india army a hian an na in du deuh lara soi alani amai ro chu ralton na chuan sikh te chu a hlau hian a hlau chin lo renga sikh ho hian om khom na tui khur ho hi an ching tlat maya tui hi an ngai sang ema chumi tumpo chuan palian pui main an tui choi tur kha a hau ta tlat maya a thian te chuan ngoi te u sikh palian pui main a hau tlat maya a choi hlei thei reng lo mai an ron tia ralton na ngai dan ani ta lo khop mai patling a choi thei lo ti le ngot zel mai a lo tinang nanga a thian te chuan zukal vela ti nia I hrema yang an tia ralton na chuan hole ka zukalange ati ta cheu maya thingzai photrom hian a tui choina tur trin pahni a thil thata a hnunglama a pahni chuan a da a kalpui ngawa tui khur thlen chuan tui khur kowa a zuding ang veng vonga sikpa hne na chuan mizo tong ngat hian kha nampui tongin voi thum I thal rei to kial to ro ka thal ve to don ka ti anga a voi thum na thlenga ila hriat lo chuan I chak lo via wang atia chutia han ti chu mizo tong hlir kha ani sia ani sikpa tan chuan hriat ngai na aum der si lova ti chuan a soyang chuan mizo tong zel ngatin I thal rei to kial to ro ka thal ve to don voi khat ati tranta a sikpa chuan mizo tong chu a hrete mai si lo chuta I thal rei to kial to ro ka thal ve to don voi ni ati le ta a chutiang chuan ati zela a voi thumna po ala hre chuang der mai si lova hriat thut ngai na la aum lo renga ti chuan a ngai dan chu ani ta hau lova sikpa tui thal kun ket kut lai thuka tak mai chuan a tui ko na tur ken thingzai botrom chuan a han chong vok nek maya mihring zinga hian hoi tak tak te po hian an mani chunga a chhela tuk thleng tur hi chu an du bik lova ralton na po hian tui chu choi bik talovin a ho vele tanal nal maya ho tu te chuan ralton na vok ani ti chu an hre thoi dewa an han chui chiang ha la ma se kan soi tong khan barma sipaya tang ani an ho tu barma sipai ho tu te khan chuti lain ralton na tui khur lama akal lo
chulama kan tir heklo mundanga kan tir dai antizel tamaya an chana engthu boi ma kha akal theitare renglo mai ni chuti vek chu an nia chang ho ma ni se regiment khat unit khat an ni lo wang khan maniom na thewa an mi le sa te kha hum himan tum tlat mai ni a kop tlat thin barma sipai tho zarwa te nen ASC anti army supply course antia an oma supply lam ti mi kha an ni ma se sarkar kha ala thawak lawa ala pa chede uviau maya motora tam zo lo ni ang sakorin an bei vak vaka voi khat po tuyom na an chola sik bokin tui an haule tlat maya an tuya halin an sakor tui po kha a halu tuk to sia chuti lai tak chuan ralto na chu a om lova zarwa chuan ralto na hoisen zia a hrachiang boka punturin awazonga awa mu chuan zuwa lo nama alo kai chel rewa thilom dan han soi chuan ralto na chuan kairo iwakalang ati mai renga anwa thlen ma deuh chuan thing fak ala a that le that lo chin nan leya awa khak khak loma arin om deuh tur angai chu aking pheita a anwa thlen chuan ralto na chuan tuan ho tu nia engwangin nge tuan ho atia athulam ngai tu lem lowin a huma sak sak kha a vota zot mai sikpalian pui pui chu an tlan tar ta ur maya chuti an tlan dar ta kur ura chuan ralto na chuan zarwal doi zepa isakor te kha tuiva in tirla nangma po in va in ro ati kher ni in ama pu zarwala hian asoi pathumna rang zuala tuna kan soi tur rang zuala hi riang tlei khopa hoisen pathian chawa chawfu talova pian thar pha ta kha ania a pathian chawdan chungchang le a chanchin dang po hi ngai nom taking ania chulamero chu kan soi thui lawanga a sipai tanna lama a che dan hoisen le rumra tak kan soi don ani rang zuala hi sipaya Assam regimena atanga akha chiang te nan soya kan han kom zaw deuh chuan fit nga le inches riat vela sang sathapui mai rinom tut mai ania arilu a huain a se hel e maya a hoisen rum ru thi anirngot mai ni sipaya atana phaidama az om chuan az om ve ma a mizolo om masa ho kha naga ho palian pui hovin an lo naw deuh viau thina an palian le zora phei chu aswal thiam viau maya alian boxia alen nama chuan chuan mizo ho chu ati du da che tlat maya mizo ho la an lian ve em silova an lo dol deuh zawk ni om takani upazaya sial ho kami te ne na Assam regimena om ho an ni a soidan chuan chutia rang zuala az om ve ta chu alo om hasa te chuan hei pu rang zual naga ho hian mizo hi min ti du da riau maya he naga paliana phei hi chu aswal le zuala nangin ingam lo muni le an no ti a pu rang zuala hoisen zia hi an hreru renga rang zuala chuan ngam te renge a mai ro chu cho te hi an ei photila ati liam maya ti chuan mak deuh mai thili thei po moi lo khop hiala mak a thleng tatlat mai heta hian pu rang zuala tur chhel chung chuang ti an soi tur chhel zia chu alo lang don ta ani chutia rang zuala hne na chanchin an hril tlaya chuan zanria an han ei ta sanga rang zuala chuan man mo deuh mai in cho aya ai kham vele chuan naga ho om nalama akal pheya naga paliana chu ei kun ket kut lai tak mai chu a hnung zanga awa se vak ringot maya a se na viau ani ang chu naga paliana chu ara ta chiam maya chu ti chungin rang zola la chuan a thla du der chung silo rang zola chu an han po som don la chuan a se na kha a thla du silo wangin naga patan ana sau zel mai si a arak na sa tel mai box si ati ngai nan hreta lova
an sibudar an pun tangot maya sibudar alo thlen chuan a hovin an han pot then don thina ma se a thadu chuang ho lo naga patan khan ana zual ting mai si a chuwang chuan han po vak chi ni in an hrebok si lo sibudar po chuan han ti vak ngai na a hretalawa anaw te hne na chuan hrui pui tiang kha ron la te u atia hrui pui tiang chu an han la a chu chuan rang zo hnung zanga chuan an hlap tak ngek maya ma se chuti chung po chuan ala thadu ta chuang reng lo mai an sibudar mangang chuan binet han la te u ati le a ti chuan binet lai fei kan ti ang kha an han la a chu chuan engmoti ti in aka an kar anga chuti anga an han ti chuan a thave ta chawa a han thla ta ka chuan an sibudar chuan rang zual ela tinge khati taka I thian pai se ta vak remot mai le a han ti chuan rang zual a chuan kapu ka tum mole a han ti mai chu an rap kher mai chuta tang chuan naka paliana le naka mi te rengin khai mi zo chu an lo turu hle mai a tu ma hi ti thinrim to lawang u an tirngot mai ani upazayan a soi zui dan chuan chuta tang chuan mi zo ho chu min hlauta mai ani ati soyangin rang zola chanchina hian ngainom tak ala oma ma se tun tumatan chuan kan du tok riang palina suakngura hi palian ani lova pate satha tia soi tur lam ania pate ti lema mi ain ate bi kan lova pasatha mumnal mai ania chuwang chuan adunga lan toile zola wangin pate a soi ani mai chawani suakngura hi huatu khwani in huatu atangin Assam regimena atanga drivera atang thin Assam regimena a hantan hian nam sang om khom ania naga te Punjabi te le nam sang inpol ania nambilang zonga thil akalpal a hlo om thin viau ome voi khat chu an ho tu ten in suk tur antia sipai ho chu anin suvak maya chung zinga chuan amizo thian asipai tan rual puini bok ro nga ka te lal khuma te van thanga te po antela in suk run pui ania wangin anin suk sa banatur tlang ban kha anin dai don ro tuk ti achiang reng maya an ho tu te point ti ngai na viau an hrebik lova in suk zo atlan chaka piangin han zar ma sak tur an ti tamai maya a hawang reng khop mai an hanin suk zo chuan an puan suk sa te zar tur chuan an hanin buat saya an tlan ta a suakngura chu atan chakbera ma se zar phar man bik lo chuan abang zar maya suakngura hnung chia chuan naga palian deuh bakhatin adota tlangban dangala tamte lun nen naga palian chuan suakngura kha angam ve hrim ani ang suakngura puan ban sa ala zar phar man si lo kher kha azu tom phaya abang ve ta zel maya suaknguran chu han mu chuan athin urta a apuan zar lampo chungai to lowin nagapa maya chuan achum ta hek maya achum na boka nagapa chu a indom kun ngai maya angam lo chala chila hnom alo ni reng sia atom chiang ngei mai naga hi anvaizia de urawa mi papo an trap de mai thina chu naga palina po chu a trap de pur mai ani ole sipai kho khana tak te chan chin hi soitur tam tak aloma marama mizo sipai hoisen tak puthan chumate puthan sete pumhinga puthai chona puno roda tiang rengte le midang tam tak chan chin nei mak tak hoisen tak soitur an oma India sipaya po mi hoisen tak dang soitur te po an nom trewa tin Assam regiment an buai tuma an che dan ngai nom tak te mizo sipai an hoisen zia te mi hring sa hial eya an soidan chan chin ngai nom tak te le an ho tu pa poina ka khoi van rial khoi ti nga ta a soi Assam regiment ho che dan mak tak
rau de pa an zom tuma Pakistan sipai ho ron lo thin an zunor thak tak dan chanchin ngai nom tak tak te po soi zela chak om ngei mai hun thor thaum chuan soi tura te po lai ngai la tha nge